Aujourd'hui, on continue d'explorer les matériaux dans Unreal pour faire une chute complètement procédurale. C'est parti! Avant de commencer, cette scène est comprise de plusieurs éléments. Il y a bien sûr la chute, mais aussi des systèmes de particules qui bonifient le résultat des decals en arrière-plan pour simuler le wetness derrière la chute et l'eau qui est agitée là où la chute s'écoule. Nous allons nous concentrer principalement sur le matériel de la chute, mais si vous voulez voir aussi comment que les systèmes, l'eau, les decals sont réalisés, il y aura des vidéos bonus disponibles sur mon Patreon ainsi que la scène complète que j'utilise aujourd'hui pour la démonstration. J'irai aujourd'hui beaucoup plus rapidement sur certaines techniques qui ont déjà été abordées dans ma dernière vidéo, le feu procédural. Si c'est pas fait, allez la visionner. Pour réaliser cet effet, vous allez devoir utiliser une plane pour faire la géométrie principale de la chute. Ici, j'ai un conseil à vous donner, utilisez le Bevel Modifier pour déterminer l'angle de dénivellation. Comme ça, vous n'avez pas à manuellement faire un bevel en mode Edit et détruire votre géométrie. Vous garderez une approche plus flexible. Allez, on aborde le matériel. Material qui sera le master pour la chute, Waterfall. Assurez-vous qu'il soit bien appliqué sur la chute. Commençons à éditer le matériel. Je vais changer mon blend mode pour avoir le mode translucent, pour avoir de la translucence dans ma chute. Un peu plus bas, dans la catégorie Translucency, vous pouvez activer Screen Space Reflection pour avoir des réflexions en Screen Space, malgré qu'aujourd'hui on utilise Lumen. Et le Lighting Mode doit être changé à Surface Translucency Volume pour récupérer les attributs de spécularité et de roughness pour la chute. Donc, tout débute avec un noise. Avec un texture sample, utilisez le noise que vous voulez. J'utiliserai ici Tiling Noise 05. Ajoutons des coordonnées de texture de base avec un text chord que je multiplierai, pas par un seul scalar parameter. En fait, je vais avoir le contrôle sur le X et le Y pour avoir un stretch dans ma texture de noise. Donc, j'ajouterai un append vector. En A, j'aurai un scalar pour mon X, j'appellerai ça base noise X, valeur de 1 par défaut. Et la même chose dans le B, ici ça sera le base noise Y, 1 toujours. Ensuite, c'est quand même possible que je veux changer la taille générale de mon noise. Je vais quand même ajouter un multiply avec un scalar pour changer la taille rapidement. Base noise tiling, valeur à 1 toujours pour commencer. Et il va falloir que ça bouge. Donc, j'ajoute un panner et le tout dans les UV. Pour visionner directement dans mon aperçu, en passant par le Content Browser, allez chercher votre static mesh de votre waterfall. Je l'ai ici de sélectionner. Et maintenant, dans le preview, appuyez sur ce petit bloc pour avoir votre mesh directement dans notre fenêtre ici. Visualisez le texture sample et de base, ça n'a pas vraiment l'air d'être une chute. On va exagérer le noise X. Par exemple, plus qu'on augmente, plus que le look va être étiré, un peu comme de l'eau de chute qui tombe. Nous avons le Y aussi, que si l'on réduit, ça accentue encore une fois le stretching. 3 sur le X, 0.6 sur le Y. Dans mon cas, vous, ça peut être complètement différent. Allez-y à votre jugement. Et finalement, je veux que ça bouge un peu. Ici, j'aimerais avoir un paramètre pour, en temps réel, gérer la vitesse. Je vais aller me chercher un append. Append vector que en X, ça va être le mouvement horizontal. Je veux avoir aucun mouvement horizontal, donc j'ajouterai une constante qui sera toujours à 0. Mais dans mon Y, donc dans mon B, j'ajouterai un scalar, noise, speed, que je pourrais changer à ma guise. Je peux commencer peut-être avec 0.3. Ah, et ça c'est le sens inverse, donc j'inverse moins 0.3. Parfait, c'est déjà un point de départ. Et notre texture de noise, ça fonctionne plus ou moins parce qu'on voit les détails qui sont toujours les mêmes partout. On va ajouter de la distorsion dans nos UV basée sur une autre texture de noise. Juste en dessous, je vais réutiliser beaucoup des mêmes éléments. Donc tout ce qu'on a ici, CTRL-C, CTRL-V. Et la texture de noise, d'ailleurs, je vais la changer. Je vais utiliser une texture qui s'appelle Game Wind Noise, qui est parfait pour faire de la distorsion parce que je peux utiliser le channel rouge et vert en même temps. Changeons les paramètres pour les rendre bien distincts. Et ensuite, en combinant le channel rouge et vert avec le append vector, on va avoir deux niveaux de noise pour distorsionner les UV. J'irai ajouter le résultat avec un add dans mes coordonnées et pour une meilleure lisibilité.
Je maintiens CTRL pour prendre la sortie et remettre dans le B et prendre les coordonnées de mon base noise et les faire passer dans le A. Maintenant, si on visionne le base noise, on voit qu'il y a de la distorsion, mais parce que les valeurs de panner sont la même entre les deux, on n'a pas vraiment de variété. Si on change le distortion speed à moins 0.2, un peu plus lent, on a déjà un léger mouvement qui est en train de s'opérer, mais ça sera plus évident en changeant le tiling général de mon noise. À quelque chose comme 0.3, on voit beaucoup plus la distorsion qui est en train d'opérer. La distorsion fonctionne bien, mais c'est peut-être un peu trop intense. Juste avant d'entrer dans le add, on peut ajouter une multiplication avec une valeur inférieure à 1 pour réduire l'intensité. Par exemple avec un scaler, Distortion Intensity, que j'irai mettre dans le B de mon multiply. Donc 0, pas de distorsion, 1, pleine distorsion, peut-être une valeur plus faible comme 0.3 sera plus adéquate. Le noise distortion, c'est fait et on est bientôt sur le point de pouvoir prendre ce signal et de le combiner à l'opacité pour voir de quoi notre chute a l'air dans l'environnement. Je prendrai donc la sortie en rouge de mon noise et juste avant d'entrer dans l'opacité, j'aimerais avoir un contrôle pour le contraste. J'utilise une formule de base permettant des contrôles plus faciles pour le contraste, soustrait par 0.5, multiplier et ensuite réajouter le 0.5 avec un add, ce qui nous donne des contrôles de base pour le contraste. Et si jamais on veut réduire l'intensité légèrement de façon générale, un dernier multiply avec un scaler, une sorte de multiplicateur de l'opacité, valeur de 1 toujours par défaut. Et je termine avec un saturate pour toujours garder les valeurs entre 0 et 1, très important. Le tout peut aller dans l'opacité. On applique et bien sûr on sauvegarde, très important. Et une fois dans la scène, c'est un peu sombre. On va s'y mettre une couleur dans le base color. Vous pouvez donc commencer avec un vector parameter. Ça permet d'y placer une couleur. J'appellerai color avec un truc assez blanc et le RGB dans le base color, apply. Et puis voilà, c'est plus ça. Qu'est-ce que nos contrôles pour le contraste nous donnent? Si on augmente, c'est beaucoup plus crunch. Si on réduit et même à l'inverse, on a d'autres motifs intéressants qui se dessinent. Par exemple, j'apprécie particulièrement ce look. Le multiplicateur de l'opacité, si on le réduit, on réduit l'opacité de la chute. Si on l'augmente, on vient à avoir juste une plane uniforme. Mais pour l'instant, je le garderai à 1. Pour la colorisation, on a seulement utilisé un seul vector parameter, mais pour utiliser le noise qu'on a réalisé, on peut utiliser un lerp, un peu comme qu'on a fait dans l'exercice de feu dans la vidéo précédente, avec un autre vector parameter qui me sert de deuxième couleur, une pour les couleurs claires et une pour les couleurs sombres, color 1, color 2, basé sur un lerp, un linear interpolate. J'utiliserai l'alpha donné par le noise, donc à la sortie de mon noise contrast, qui ira ici dans l'alpha. En A, j'aurai mon color 1 et en B, mon color 2. Le résultat ira dans mon base color. Apply, save. Et pour prévisualiser les couleurs, en utilisant une couleur pétante, vert d'un côté, rouge de l'autre, si vous jouez avec l'opacité, vous allez voir la distribution des couleurs qui va être opérée selon le noise que vous avez. Dans mon cas, j'utiliserai dans Color 1 et Color 2 deux couleurs très light à quelques différences entre les deux pour coloriser mon noise. Nos affaires avancent bien, mais on est encore loin de la chute. En fait, ça a plus l'air d'une plane avec une noise dessus qui descend avec un panner. Pour peaufiner le résultat qu'on a avec la chute, on va avoir besoin de 3 types de masques. Un pour maquiller les rebords qui sont coupants, donc isoler les côtés de la chute. Un pour accentuer le remous au-dessus de la chute, ce qu'on voit généralement. Et un dernier, un gradient de haut en bas pour réduire l'opacité dans la hauteur. Plus bas dans mon matériel, je vais m'attaquer au masque. En premier, je ferai le masque de haut en bas. En commençant avec un Texture Coordinate, j'irai masquer un channel avec le Component Mask. Ici, c'est le channel vert qui m'intéresse pour avoir mon gradient de haut en bas. Pour avoir plus de contrôle sur le contraste de mon étendue, je vais diviser avec le Divide et un Scaler qui va être le Fall Off. Valeur par défaut 1 va bien fonctionner. Et si on augmente, on voit qu'on adoucit le gradient. Avec une valeur plus petite que 1, le contraste est beaucoup plus grand. Je vais inverser le masque avec un 1- pour avoir le blanc en haut et le noir en bas. Et ici, je veux changer la hauteur de mon gradient maintenant. Je peux ajouter une soustraction, Subtract.
Ce scaler gère la hauteur du gradient et en visualisant, on voit qu'en augmentant la valeur, je change la position du gradient comme ça. Gradient linéaire, c'est bon. Ensuite, le gradient sphérique qui est au-dessus de la chute pour accentuer l'écume. J'ai besoin du Sphere Mask et je vais réutiliser mon text chord ici. Donc, juste avant de le mettre dans le A, je peux envoyer dans un append parce qu'il y a un des coordonnées, par exemple le X, qui va aller directement dans le Sphere Mask, mais en B, ce qui va être pour le vertical, peut-être que je veux être capable de le déplacer et de l'ajuster. En utilisant le même masque, le vert pour la verticalité, j'ajoute avec le add pour m'ajouter un offset qui ira dans le B du append. N'oublions pas d'avoir une constante à 0.5 pour que le gradient soit placé au centre de la chute, un radius à 0.5 et un hardness à 0 pour que ça soit très soft. En visualisant, on a déjà un masque qui fonctionne assez bien. En changeant la hauteur ensuite, je vais contraindre le masque au-dessus de la chute, comme ça. Le Sphere Mask, c'est terminé. Et le dernier masque pour isoler les rebords de la chute. Encore une fois, j'ai besoin d'un Component Mask et du même text chord, mais maintenant j'utiliserai le channel rouge pour avoir un gradient ici de gauche à droite. Juste avant, je vais offsetter la position de mon gradient de base avec une soustraction subtract de 0.5. Comme ça, mon gradient débute au milieu. J'ai un côté ici, j'aimerais avoir la symétrie pour isoler mes côtés et pour faire ça, je peux utiliser une note qui s'appelle le Absolute, ABS qu'on peut trouver, et ça permet d'avoir les valeurs négatives qui sont transformées en valeurs positives. Au lieu de faire 5, 4, 3, 2, 1, 0, moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5, ça les transforme en positif. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Donc ça donne de la symétrie. Ultimement, ça va être le noir qui devrait être sur les rebords. Pour inverser le signal, je vais aller ajouter un 1-. Pour récupérer un peu l'effet que j'avais, je vais devoir soustraire par un scaler qui me donnera la largeur de mes bandes. Et finalement, si vous voulez plus de contraste dans le fall-off, je terminerai avec un multiply. En ajustant cette valeur, on voit que le fall-off du blanc à noir va être plus contrasté. C'est terminé pour le Border Mask et pour combiner tous les signaux, le gradient linéaire, Sphere Mask et le Border Mask, j'irai ajouter le résultat de ma chute avec mon Sphere Gradient. En ce moment, les valeurs font en sorte que le gradient sphérique ne se voit presque pas. On va avoir plus de contrôle là-dessus tout à l'heure avec le noise. Et le Border Mask, celui-ci ne doit pas laisser paraître les côtés. Alors, je vais multiplier le add dans le A et la fin de mon Border Mask dans le B. Et voici ce que ça nous donne. Pour combiner tout ce beau monde avec un nouveau multiply, je prendrai la fin de mon masque, ceci ira dans le B, ça va être nécessaire de faire un peu de place. Et juste avant d'entrer dans le noise, la sortie de mon canal rouge ira dans mon multiply en A et la sortie dans mon subtract, comme ça. En visionnant ce multiply, et voilà, mon noise est maintenant contrôlé par mes masques. Et on a maintenant la chute qui est maquillée sur les côtés, qui est plus forte en haut et qui fade out en gradient. N'hésitez pas à jouer avec vos contrôles pour le contraste de l'opacité pour avoir plus ou moins fort l'effet de la chute. Si vous observez de plus près, vous allez voir le masque qui est complètement droit. Là où on a fait les masques, au lieu d'avoir simplement le text chord qui est utilisé, on peut les distorsionner également avec le même setup de noise distortion dans les UV. J'utilise la même logique. Avec un add, je prendrai la sortie de mon text chord. Ça ira maintenant dans la sortie de mon nouveau add. Text chord dans le A. Et dans le B, ça sera mon facteur qui va être multiplié ici par le multiply pour déterminer la force. Mask Distortion Strength. Et visionner le masque pour voir la distorsion. Si vous avez un effet de translation, on peut le contrer avec un subtract. Et la valeur à soustraire ici, un bon point de départ, pourrait être votre valeur de distorsion divisée par 2. Ce résultat ira dans le B. Comme ça, quand que vous augmentez la valeur, il n'y a que la distorsion qui se fait et il n'y a plus de translation. Ensuite, un autre motif que je vais ajouter, ce sont des lignes qui descendent, comme pour faire des écoulements. Bien sûr, pas question d'utiliser des textures personnalisées, je vais tout générer moi-même dans les matériaux. En partant du Texture Coordinate, j'isolerai l'horizontale avec le Component Mask sur le channel rouge.
Et ensuite, j'irai multiplier ce signal. Je vous explique exactement pourquoi dans un instant. Ici, ça va représenter le nombre de lignes, donc la fréquence. Line frequency. À la suite du multiply, j'envoie dans un fraction. Et le fraction, ça permet la répétition. En augmentant le line frequency, on a un motif qui se dessine. Si on se rapproche, on voit qu'on passe de noir à blanc et puis il y a une coupure directe. Je veux avoir ici un peu un effet miroir. Je vais soustraire de 0.5 pour déplacer mon gradient et pour faire la symétrie, eh oui, j'ai besoin de mon absolute. Voilà. Pour déterminer l'épaisseur des lignes, je peux utiliser un power, une puissance, line thickness, et en augmentant la valeur, on voit l'effet que ça va être bien utile. Et pour couronner, une multiplication pour avoir plus de punch, plus de contraste. Line multiplier. Je termine tout ça avec un saturate pour toujours garder des valeurs entre 0 et 1. Et juste avant d'aller combiner ça dans l'opacité, je vais aller placer des contrôles pour le mélange. On a vu la technique du multiply quelques fois, par exemple dans la distorsion. Ici, je vais utiliser un lerp. Un lerp pour que en A, on ait nos lignes. En B, on a 1, donc blanc pur. Et pour faire la transition, on va utiliser un gradient pour que les lignes apparaissent au-dessus et qu'elles fondent dans la hauteur. Text chord, component mask en vert, subtract pour la hauteur et le tout dans l'alpha. Si on visionne, voilà ce que ça nous donne. Je peux alors prendre le signal et le multiplier pour que le noir creuse et crée les ruissellements. Multiplication en A, les ruissellements, canaux rouge en B et le résultat dans ce multiply. En visionnant le noise, on voit maintenant les ruissellements. Appliquez pour visionner vos changements et n'hésitez surtout pas à changer la valeur de certains paramètres pour avoir le résultat que vous voulez. Après, quand on regarde ça, ça manque un petit peu de distorsion. Je vais utiliser le même système qui a été fait pour le noise distortion. Alors dans mon text chord, j'ajouterai mon noise distortion avec un multiply pour gérer la force. Et subtilement, 0.03, on a une petite distorsion pour casser le look trop parfait de la 3D. Donc les lignes, c'est fait, le mélange aussi, et voici notre chute pour l'instant. Ça manque un petit peu de relief. On va pouvoir arranger ça avec un normal map. Même technique que pour le panning, je vais réutiliser la même logique, CTRL-C. Je paste et j'ai pas de normal map exprès pour l'effet. J'en utilise une de base qui existe. Elle s'appelle T-Shape Normal. Elle est de très basse résolution, mais on voit que c'est une texture de noise en normal map. Changer le nom des paramètres. Et bien sûr, distorsionner les coordonnées si vous voulez. Je vous le conseille. Toujours à partir d'ici, la sortie du append dans le multiply avant d'entrer dans le add. Ajuster la force et la vitesse aussi du panning. Ce normal map juste avant d'entrer dans l'attribut normal. Prenez la sortie RGB et avec un flatten normal, déterminez son intensité à l'aide d'un scaler qui sera branché dans flatness. Et ça dans normal. Ouais, là, on a un relief. Si vous allez près de 1, vous atténuez l'effet. Vous pouvez même dépasser 1 pour exagérer d'une certaine façon. Ça peut être intéressant, c'est à vous de juger, c'est à vous de voir. Le normal map c'est fait. Et un dernier détail que j'aurais dû inclure depuis bien longtemps, c'est le roughness de la chute pour avoir un look plus mouillé, réflectif. Je vais donc placer un scaler dans mon roughness ici et probablement qu'une valeur assez basse, 0.2 peut-être, sera suffisante. Je vous laisse le soin d'ajuster la valeur à votre guise. Après, vous me direz, on dirait que ça manque encore un petit peu de détails. C'est sûr qu'avec des decals pour simuler le wetness, ce qui est derrière la chute, le mouillé, avoir de l'eau aussi, et bien sûr des systèmes de particules pour faire des petites gouttelettes, de la vapeur, surtout la chute, et là, ça a déjà plus de gueule. Si tu veux en savoir davantage, abonne-toi à mon Patreon pour accéder à la scène complète et des vidéos supplémentaires pour faire les systèmes de particules, les decals ainsi que l'eau présente dans ce projet. N'hésite pas non plus à aimer et t'abonner si t'as aimé le contenu que je propose. Fait que jusqu'à ce qu'on se revoie, moi je te dis à la prochaine.